Swrangsalo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Rajakhor Agulini Golabosti amchaini juda juda thaio raid khlaiwi manjakha desi chuwak tei brown sugar. A patimungo khoroktham drugs baniya khlainaino arrest khlaikha NCC thanani police. Phekmungni manwi khwnwi tei baniya khlainairokno romnani thangwi khoroktham drugs baniya khlainaino arrest khlaikha NCC thanani police. Asalo kok sanani thangwi NCC thanani OC sakha, swkangni simino borokni thani koktwma sokphaijak tongmani NCC thana amchaini Golabosti o phekmungni manwi khwnwi baniya khlaijak tongmani. A koktwma manjak tongmani hai kheno swrangsalo phekmungni baniya khlainairokno romnani bagwi raid khlaimani NCC thanani police. A salo raid khlaimani jorao manjakha TSR jawanrok. Paithago Gwalabosti amchaini dalbidal nogo naitugwi manjakha desi chuwak tei brown sugar. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroktham drugs baniya khlainaino arrest khlaikha NCC thanani police. TSR police মিলে আমরা গোয়ালাবস্তি এলাকায় কিছু বাড়িতে অভিযোগ ছিল, যারা বেআইনিভাবে বাংলা মদ এবং ড্রাগস বিক্রির সঙ্গে যুক্ত, এই সমস্ত বাড়িতে আমরা রেড করি এবং বেশ কিছু ব্রাউন সুগারের কৌটা এবং দেশি মদ পাওয়া গেছে, এগুলো আমরা সিজ করছি এবং আমরা আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণ করছি এবং তিনজনকে আমরা আটক করেছি। তো এটা জারি থাকবে এই অভিযান। এটা মেইনলি নেশা বিরোধী অভিযান। প্রায় সময় অভিযোগ আসে যে গোয়ালাবস্তি এলাকায় কিছু লোক অবৈধ নেশার সঙ্গে যুক্ত। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা আজকে স্পেশাল রেড করছি। Phekmungni manwi khwnwi yakni kakliya hasteni lukurok. Hasteni dalbidal thaio phekmungni manwi khwnwi phalmani kwbang wngmani nukjakha. Abono twiwino sinai nuknai lukurok uanama tei kwmamao kwlaijak. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.